ka dito. Ano sasabihin mo sa akin? Hello. Hello. Malik. Hello. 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 Anong gusto mo? Milk? No. Anong gusto mo? Milk or rice? Rat? Rat. Rice or milk? Rice or milk daw? Halo-halo or ice cream? Hello. Halo-halo? Hello. No. Rice. Sabi mo nga daw rice. Hindi ka dito. Sabi mo rice. Rice, dali na. Hindi kita love. Hindi kita love. Sige na, dali na. Love. Hindi kita love. Love. Hindi kita love. Love. Rice. Dirty. Atasha. Raihana. Raihana. Di ba favorite mo si Raihana? Ana. Ano nga na? Raihana. Zuzu. Ano daw pangalan niya? Zuzu. Di ba si Raihana? Malikis mo muna nga daw. Flying kiss mo muna. Si Raihana. Flying kiss mo si Mama. Flying kiss mo. Dali na. Flying kiss mo si Mama. Di kita love. Di na kita love, ah. Di na talaga kita love. Sige na. Bye-bye. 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 Stop. Bye-bye. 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 Wag na! Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.